ششمی مرد در دایره سفر کاری در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهرک اسماعیل سامانی ناحیه کوشانیان بینای نوی مرکز تندرستی وحدت را که با طرح خیلی زیبا و زمانوی از جانب صاحبکار وطندوست فقیرزاده انور بنیاد گردیده است افتتاح نمودند. در اینجا به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور ماه مارس سال 2019 با استفاده از مصالح ساختمانی استحصال وطنی و جلب بیناکاران محلی آغاز گردیده ماه مارس سال 2021 با صفت بلند ساختمانی و جوابگو به معیارهای ملی و جهانی به انجام رسید. با شرافت استقلال جمهوری تاجیکستان ما صاحبکاران عزم گرفتیم که در رشد و آبادانی وطن سهم خود را گذاریم. محض در دوران استقلالیت فضای مساعد رشد صاحبکاری در کشور با دستگیری پیوسته پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فراهم آمد. با شرافت پیشوای معظم ملت همه ما ساکنان مملکت در فضای آرام و آسایشته وطن کار و فعالیت داریم. جواباً به همه این غمخواری ها ما همچون صاحبکار سهم باسازی خود را در آبادانی وطن میگذاریم. کشاده شوی کلینیکای خصوصی وحدت این یک رویداد مهم برای ساکنان ناحیه کوشانیان است. با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری محترم امامعلی رحمان صاحبکاران وطنی با چنین کامیابی ها نایل گشتند. با بنیاد چنین مرکز معاصر طبی 58 جای نوی کاری مهیا گردیده متخصصان صاحب کسب محلی با جای کار دائمی و معاش خوب تامین شدند. انشاءات تندرستی مذکور با طرح و اصول معاصر بنیاد گردیده از 3 آشیانه و تهخانه عبارت بوده با تجهیزات زمانوی صاحبی نصب و وصل شده دارای 35 حجره و 40 کت خوابی برای بیماران می باشد. در آشیانه های بینای مرکز 9 حجره کاری از جمله اتاق بقایدگیری، گوشه گیاه درمانی، حجره مامدایه، دکتر کودکانه، امراض درونه، حجره اولتراسادا، طبابت دندان، حجره ختنه، حجره طبیب چشم، اندوسکوپی، شعبه جراحی و احیاگری، شعبه امراض درونه و قلب جایگیر می باشند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان افتتاح بینای نوی سلامتی را در روزهای آمادگی همه‌جانبه برای استقبال از جشن بزرگ ملی 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بهر حفظ و نگهداشت سالمی اهالی به کارمندان ساحه تبریک نمودند. مرکز مذکور با تجهیزات معاصر صحوی طبی و طبابتی تامین گردیده است و متخصصان کاردان امکان دارند که همه نمود بیماری را در مرکز مذکور با صفت بلند خدمت رسانی طبی و سری وقت معالجه نمایند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همچنین در پهلوی مرکز سلامتی انشاءات خدمت رسانی وحدت را افتتاح نمودند. بنیاد انشاءات خدمت رسانی در زمینه دستگیری های حکومت تاجیکستان صورت گرفته در دایره عملی شوی هدفها جهت با شغل دائمی فرا گرفتن اهالی تامین و تاسیس جایهای نوی کاری و دستگیری صاحبکاران عملی گردیده است که باز 50 نفر با جای کار و معاش خوب تامین شدند. انشاءات خدمت رسانی مذکور از جانب صاحبکار وطندوست فقیرزاده انور در مدت 1 سال بنیاد گردیده از 3 آشیانه و تهخانه عبارت می باشد. در مرکز مغازه خوراکواری، داروخانه، سرتراشخانه و یک طربخانه برای 300 نفر تالار مجلسگاه با میز و کرسی های مجهز جایگیر می باشند. مورد ذکر است که انشاءات خدمت رسانی مذکور با عنصرهای نوی ملی و زمانوی طرحریزی و ساخته شده برای در سطح بلند خدمت رسانیدن مطابق می باشد. صحن بینای مهمانخانه و مرکزی سلامتی وحدت در مساحت 700 متر مربع سفالک پشت کرده شده گرد و اطراف انشاءات با شنانیدن گلهای موسمی و درختان همیشه سبز و آرایشی سبز و خرم گردانیده شده است. در این مرکز معاصر که از مهمانخانه، مرکز طبی و مغازه و نقطه‌های خدمت رسانی معیشی عبارت می باشد در مجموع زیاده از 100 نفر ساکن محلی صاحب کار دائمی شدند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با اقدام شایسته ساکنان وطن دوست بهای بلند دادند. خورشید نجمیدین، فردوس بابانظر از ناحیه کوشانیان ولایت ختلان. 26 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти навбаҳори ноҳияи кушониён бо фаъолияти аҳли заҳмати кооперативи тиҷоратии имоми аъзам шинос шуданд. нахуст пешвои миллат дар кооперативи мазкур аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзии хоҷагидорони деҳоти навбаҳор дидан карданд. мавриди зикр аст ки дар деҳоти навбаҳор майдони умумии заминҳои корам 2146 гектарро ташкил менамояд.
дурнамои кишт дар соли 2021 дар деҳоти мазкур 1864 гектар, аз ҷумла ғаладонагӣ 151 гектар, зироатҳои техникӣ 1137 гектар, картошка 60 гектар ва сабзавот 196 гектар муайян гардидааст. Дар деҳоти Навбаҳор 261 хоҷагии деҳқонӣ барои афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ заминҳои ҳудуди деҳотро мақсаднок истифода менамоянд. нои муаррифии дастовардҳои аҳли заҳмати деҳоти мазкур иттилоъ дода шуд, ки ҳамаи маҳсулоти истеҳсолгардида дорои сифати баланд буда аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад ва талабот ба ин гуна маҳсулот зиёд аст. ҳамин аст ки соҳибкорони дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамасола бо хоҷагидорони деҳоти мазкур шартнома баста ҳангоми ҷамъоварии ҳосил маҳсулоти ниёзи аввали сокинонро дар бозору марказҳои савдои мамлакат ба фурӯш мебароранд. Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз гармхонаҳои таъсиснамудаи аҳли заҳмати кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам дидан карданд. Кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам дар майдони 16,3 гектар таъсис дода шуда самти асосии фаъолияти хоҷагидоронро парвариши маҳсулоти барвақтӣ ташкил медиҳад. тӯли 8 сол аст ки дар ҳамин хоҷагии Имоми Аъзам кор ва фаъолият мекунам. мо хушбахт аз он ҳастем ки бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ шароит фароҳам оварданд ба соҳаи кишоварзӣ. ҳамчунин аҳли заҳмат дар ду гармхонаи дигар барои омода кардани кӯчат қаламфури булғорӣ, боимҷон ва қаламфур кишт кардаанд. айни ҳол кӯчатҳои мазкур барои гузаронидан ба гармхонаҳо омода шудааст. коргарони кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам дар мавсими кишт дар майдони 0,5 гектар картошка, 0,8 гектар карам, 2 гектар лаблабу ва 2 гектар боимҷон шинонидаанд. дастрас намудани тухмии дорои сифати баланд ва ба муҳит мувофиқ, истифодаи роҳу усулҳои муосири парвариш ва заҳмати пайваста ба ҳолати сабзиш ва нашъунамои хуби ниҳолон замина гузоштааст. мо дар ихтиёри худ 20 ҳандақ яъне гармхонае ки баҳорию барвақт амалкунанда дорем ва мо аллакай ҳозир дар ҳамин гармхонаҳо ба ҳисоби миёна яъне дар ҳар гармхона 3000 помидори нави игидо дорем. бо дар гармхонаи дигари 3000 як намуди дига дорем. қалафури булғорӣ дорем, қалафури тезак дорем, бодринг дорем. аллакай боқилиҷони мо дар замини ҳавои кушода шудага мо 2 гектар масоҳати бодрингро дар зери агар гармхона гирифта бошем, 2 гектар зиёдтар боқиле барои содиротӣ дорем, аллакай шинондагием, 2 гектар лаблабуи сурхи ошиб барои содирот дорем, карам дорем ба масоҳати ним гектар картошкаи барвақтӣ дорем, гулкарам дорем. аллакай ҳамаи маҳсулотҳои мо қариб ки дар ҳолати тайёршавия. чихеле ки сарвари давлат дар ҳама баромадҳои худ қайд мекунанд, яке аз омилҳои асосии хоҷагидор яъне ин таъмини озуқаворӣ дастархони ҳар як мардуми кишвар, ободӣ бозор, ободӣ мардум аст. мо кӯшиш мекунем ки ҳамин гуфторро сармашқи кори худ карда барои ободонии кишвари худ, барои таъмини амнияти бозуқавории мамлакат. ҳамчунин дар кооперативи тиҷоратӣ хӯрокҳои миллӣ ки аз ҷониби кадбонувони деҳоти Навбаҳор омода карда шуда буд муаррифӣ гардид. таъкид шуд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ дар заминаи тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди ҳунарҳои мардумӣ, баланд гардидани сатҳи некуаҳволии сокинон ва соҳибкасб гаштани занону духтарон имкони созгор фароҳам оварда шудааст. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо занону духтарон ба рушд бахшидани ҳунарҳои мардумӣ ва ҳифзи арзишҳои миллӣ бештар мароғ зоҳир кардаанд. пешвои миллат зимни шиносоӣ ба ҳунари бонувони деҳоти Навбаҳор баҳои баланд дода таъкид намуданд, ки танҳо бо роҳи ҷалби ҷавонон ба ҳунару ҳунаромӯзӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гаштан имконпазир аст. имрӯз мо занҳои ноҳия дар ин ҷо ҷамъ омадем то ҳунарҳои миллии худро муаррифӣ намоем. ҳунарҳои миллии мо аз модарон, аз бибиён ба мо мерос мондааст ва мо мехоҳем ҳамин ҳунарҳоро ояндагони мо низ биомӯзанд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат ба кишти пунбадона оғоз бахшиданд. мувофиқи нақшаи тасдиқшуда хоҷагидорон дар мавсими ҷорӣ дар майдони 10,4 гектар кишти пунбадона мегузаронанд. сарвари давлат ба хоҷагидорони кооперативи тиҷоратии Имоми Аъзам барои боз ҳам афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ ва содироти он ба хориҷи кишвар, зиёд намудани шумораи кормандон, истифодаи тавсияи олимони соҳа ва дигар тадбирҳои зарурӣ дастуру ҳидоятҳои муфид доданд.
26 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Кушониён бо ҷараёни корҳои саҳроӣ, истифодаи мақсадноки замин ва самараи дастранҷи сокинони ноҳия дар хоҷагии тухмипарварии ҳосилот шинос шуданд. Нахуст пешвои миллат аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ дидан карданд. зимни шиносоӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба натиҷаҳои фаъолияти аҳли заҳмат ва дастовардҳои бузурги меҳнатии онҳо баҳои баланд дода, рушди соҳаи кишоварзиро омили муҳими таъминкунандаи амнияти озуқаворӣ ва корхонаҳои саноатӣ бо маҳсулот арзёбӣ карданд. хоҷагии тухмипарварии ҳосилот соли 2005 дар майдони 336 гектар таъсис дода шудааст. аз ин шумора 331 гектараш обӣ мебошад. меҳнаткашон дар масоҳати 0,14 гектар барои парвариши бодиринг ва қаламфури булғорӣ гармхона, дар 1 гектар парваришгоҳи лимӯ, дар майдони 27,4 гектар ғаладонагӣ, 10,8 гектар картошка, 4 гектар полезӣ, 28 гектар сабзавот ва дар 13,8 гектари дигар хӯроки чорвок кишт намудаанд. чунин аҳли заҳмат дар майдони 5,59 гектар боғ бунёд карданд ки дар он парвариши ниҳолни зардолу, шафтолу ва олу ба роҳ монда шудааст. дар маҷмӯъ дар хоҷагии тухмипарварии ҳосилот дар мавсими кишт ва ҳосилғундорӣ нафар ба кор ҷалб карда мешаванд. иҷрои дастур ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри оқилона ва самаранок истифода бурдани заминҳои корам, гирифтани 2-3 ҳосил дар як сол, бо назардошти мусоид омадани боду ҳаво дар байни қаторҳои ниҳолон, парвариши картошкаи барвақтӣ, карам, гулкарам, помидор, зироатҳои полезӣ, қаламфури булғорӣ ва каду ба роҳ монда шудааст ки нашъунамои маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. соли 2018 26 март ҳамин гармхонаҳоро бунёд кардем. дар ҳар як гармхона 98 бех лимон вуҷуд дорад. мавсими ҳамин ҷамъоварида 4,5 тонн лимон гирифтем. барои самаранок истифодаи замин мо дар қаторҳои лимон картошка шинондем. машинамош хеле хуб аст. аҳли заҳмати хоҷагии тухмипарварии ҳосилот зимни суҳбати самимӣ бо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки истифодаи дастуру супориш ва ҳидоятҳои раҳнамунсози сарвари давлат ҷиҳати мақсаднок истифода бурдани қитъаҳои замини назди ҳавлигию саҳроӣ ба захираи маҳсулоту фаровонии бозори истеъмолӣ ва баланд гардидани сатҳи зиндагии сокинон замина гузоштааст. мо дар гармхонаи заминҳои хоҷагии деҳқониамон маҳсулотҳои гуногун хоҷагии қишлоқ ҳам кишт карда ният дорем ки ҳосили фаровон гирем. инчунин баъди гирифтани ҳосил аз гармхона боз ду ҳосили дигар аз қабили зироятҳои лӯбиёгӣ, ҷигаримака ва дигар маҳсулотҳоро кишт карданӣ ҳастем. пешвои миллат таъкид намуданд ки танҳо бо меҳнати ҳалолу заҳматҳои пайваста ва иҷрои саривақтии иқдому ташаббусҳои ҳадафмандонаи ҳукумати ҷумҳурӣ мо метавонем ба татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ бирасем ва бо ин васила дар баландгардидани сатҳи некуаҳволии сокинони ҷумҳурӣ саҳм гузорем. саҳмдорони хоҷагии мо дар асоси супоришҳо ва дастуру ҳидоятҳои ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдом гирифтанд ки гармхонаҳо ва самти боғпарвариро пеш баранд. ин пеш аз ҳама барои ба ҷои кор таъмин намудани сокинони маҳаллӣ, таъмин намудани бозори дохилӣ, таъмин намудани корхонаҳои истеҳсолӣ бо маҳсулоти хом. хоҷагии деҳқонии ҳосилот дар якҷоягӣ бо ҷамъияти دارای مسئله مخدومی بختر اینوست کردن با پخت پروری مشغول است. پختش کارکرد کرده می شود. در این سمت بیشتر از 150 کس با جای کار تامینند. در همین جا سرور دولت محترم امامعلی رحمان از راسته نمایش طعام‌های ملی و خون ادانه 7 سین و 7 شین که با رعایت خاص عنصرهای جشن نوروز بین‌المللی آراسته شده بود بازدید به عمل آوردند. مردم تاجیک خلق هنرمند و هنرآفر بوده در زمان صاحب استقلالی و سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی با تشبس‌های پیشوای ملت هنر و عنعنه‌های نکینیاگان دوباره رشد کرد. آشپزهای ماهر و کدبانوان ناحیه کوشانیان هنر و استعداد بلند خود را معرفی نموده در برابر دیگر طعام‌های ملی همچنین در یک دیگ کلان یک تن آش پلو آماده و پیشنهاد نمودند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به هنر کدبانوان و آشپزهای ناحیه کوشانیان بهای بلند داده تاکید نمودند که برای به میراث گذاشتن رسم و آیین و هنر بلند نیاگان ضرور است که نسل جوان را بیشتر به هنر و هنرمندی جلب نموده آنها را در روحیه خود
خودشناسی و خودآگاهی و حس بلند وطندوستی تربیت نمود. در ادامه سفر کاری سروری دولت از نمایشگاه چارвадорон و پرنده پروران ناحیه کوشانیان دیدن کردند. اطلاع داده شد که در این نمایشگاه 16 نمود پرنده و ذات‌های نادر و صفتناک چاروا به معرض گذاشته شده است. در ناحیه کوشانیان ولایت ختان با مهیا گردیدن شرایط مساعد پرورش چاروا و تشکیل خوجگی‌های چارواداری و ذات‌پروری، این ساحه سردرآمد خوجگی خلق مملکت نیز رشد کرده، سرشمار چاروای کلان و میده به مراتب زیاد گردید. سالهای اخیر با براه ماندن پرورش چاروای خوشزاد، استحصال گوشت و شیر در ناحیه به مراتب افزایش یافته، واردات محصولات شیرین نیز کم گردید. در این دوره سرشمار چاروای کلان در یکجایگی با اهالی به 69930 سر، مال میده به 80575 سر، سرشمار پرنده به 104950 سر رسانیده شده. نسبت به همین دوره سال 2020 سرشمار چاروای کلان 518 سر، مال میده 1566 سر و پرنده 19520 سر زیاد می باشد. در دوره حساباتی چارواداران ناحیه در مجموع با اهالی 753.6 تن گوشت، 3211 تن شیر، 940,000 دانه تخم استحصال نمودند که نسبت به همین دوره سال گذشته 57.4 تن گوشت، 105.1 تن شیر و 50.1 دانه تخم زیاد می باشد. دستگیری پیوسته رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و عملی شوی برنامه‌های ساحوی است که در یک مدت کوتاه فعالیت خوجگی‌های ذات‌پروری رشد نموده است. علاقه همگان برای براه ماندن پرورش چاروای میده و کلان خوشزاد توجه بیشتر ظاهر کرده آن را در عمل تطبیق میکنند. همچنین پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در خوجگی تخم پروری حاصلات با کشت پون به دانه آغاز بخشیده خوجگیداران و دهقانان را وظیفه‌دار نمودند که پیش از همه تخمی زراعت‌های به محل مطابق و دارای صفت بلند را کشت نمایند، زیرا رعایت قاعده‌های علمی اساسناک پرورش، زحمت شبانه روزی و کشت تخمی‌های بلند صفت زمینه گذاری اساسی فراوان حاصلی می باشد. 26 مارت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه کوشانیان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71 را مورد استفاده قرار دادند. اطلاع داده شد که مؤسسه تعلیمی از یک بنا با 2 قسم 4 آشیانه و 23 صنفخانه تعلیمی برای 1240 خواننده در 2 بست عبارت است. مورد ذکر است که سالهای دراز فرزندان ساکنان دهه‌های عبدالرحمن جامی، آبشاران و قسما زرگر برای تحصیل به مؤسسه‌های تعلیمی رقم 9 و 10 که از این دهه‌ها در مسافه زیاده از 4-5 کیلومتر دور جایگیر می‌باشند می‌رفتند و این حالت با سبب دیر ماندن به درس برای گرفتن تحصیلات با صفت مانع ایجاد میکرد. همچنین دوره مکتب برای کودکان این دهه‌ها خوف کلان داشته باعث صدمه‌ها با اشتراک خوانندگان میگردید. در مکتب سینخانه‌های مجهز فنی، لابراتوارهای فن‌های فیزیک و شیمی، سینخانه آمادگی ابتدایی حربی، سینخانه‌های تکنولوژی اطلاعاتی کمونیکاسیونی، کتابخانه، تالار ورزشی، مجلسگاه، آشخانه، اتاق‌های کاری آموزگاران موجود بوده. همچنین در صحن آن میدانچه‌های فوتبال، والیبال و بسکتبال، باغ درختان میوه‌دهنده بنیاد شده است. فراهم آوردن شرایط مناسب برای آموزش کسب و هنر به خوانندگان و عملی سازی سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی در مؤسسه صنفخانه مجهز تعلیم مهنت برای پسران و دختران در علاهیدگی مجهز گردانده شده است. صنفخانه مذکور با تجهیزات برقی ضروری برای پخت‌وپز انواع غذایی، دستگاه‌های دوزندگی و برای پسران دستگاه و اسباب‌های مخصوصی هنرهای مردمی قدیمه و معاصر تامین است. حولی مؤسسه تعلیمی در مساحت 1.5,000 متر مربع سفالک پوش کرده شده، با شناندن میسه، گلها، درختان آرایشی و سایه افکن آرا داده شده است. ساختمان مؤسسه مذکور سال 2019 آغاز گردیده، لایحه انشاءات با طرح معاصر از طرف ساختمانچیان وطنی عملی شد. در ساختمان مؤسسه تعلیمی بیش از 70 نفر کارگران محلی با معاش زیاده از 2000 سامانی به کارهای ساختمانی و وصل‌کنی جلب کرده شدند. روشننمایی بینای تعلیمی به پررگی تامین گردیده، مسئله تامین با آب نوشاکی حل خود را به پررگی یافته است. در مؤسسه مذکور 800 نفر خواننده از حساب مؤسسه تعلیمی رقم 10 و 140 نفر از حساب مکتب رقم 9 به تعلیم و تربیت
фаро гирифта мешаванд. барои дар сатҳи баланд роҳандозӣ намудани раванди таълиму тарбия аз ҳисоби буҷаи ноҳия 64 воҳиди корӣ ҷудо карда шудааст ки аз ин 30 воҳиди корӣ барои омӯзгорони фаннӣ ва 4 воҳиди кории маъмурият мебошад. пас аз шиносоӣ бо шароити таълим дар мактаби нав, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи омӯзгоронро ба сатҳу сифати таълим ҷалб карданд. нимаи дуюми рӯзи 26 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба ноҳияи Ёвон ташриф оварданд. роҳбарият ва фаъолони ноҳия сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо шукргузорӣ аз сиёсати ваҳдатофарӣ ва бунёдкории ободонӣ самимона истиқбол гирифтанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ёвон нахуст комплекси чорводории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармариро мавриди истифода қарор доданд. комплекси чорводории гӯштии мармарӣ дар деҳоти обшорони ноҳияи Ёвон дар масоҳати 16 гектар мутобиқ ба талаботи меъёрҳои ҷаҳонӣ сохта шуда, дар миқёси мамлакат калонтарин ба ҳисоб меравад. маҷмӯаи мазкур барои нигоҳбини 3500 сарчорвои калони шохдори зоти гӯштӣ пешбинӣ шуда, дар марҳилаи аввал аллакай ба ферма 1500 сарчорво ворид гардидааст. ширкат дорои бинои маъмурӣ, 4 оғилхона барои нигаҳдории чорво, 7 чоҳ барои захираи хӯроки ширадори чорво, 7 анбор барои захираи хӯроки дурушти чорво буда, ҷиҳати фаровонии бозори истеъмолии пойтахти мамлакат бо гӯшти аълосифат ки таҳти назорати бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад, фаъолияти худро ба роҳ мондааст.